On a commencé 2015 comme on a fini 2014, mon Willy. En parle. Regardez-moi ça! Oh, messieurs! Est-ce que vous êtes découragés? Vous êtes fâchés, hein? Hey, William! Regarde ça ici. Championnat québécois de la NCW. Je pense que tu as épuisé toutes tes chances au championnat québécois de la NCW. J'ai même de mon cœur, le commissaire avec le grand cœur qu'il a même offert ce soir à la Nuit du Blizzard une chance en or pour l'or. Et qu'est-ce que t'as fait? Encore une fois, you came up short. T'as pas réussi à faire la job. Puis toi, comme gérant numéro 2 du Québec, t'as pas réussi à le motiver assez pour qu'il puisse remporter le championnat québécois de la NCW. Regarde ici, Dru Onyx, il crie « Oui, oui, zoom, caméraman, Dru Onyx. » Il n'y a même pas une lettre dans le nom William sur la ceinture ici. Mais regarde, je sais que tu es découragé, mais décourage-toi pas trop, William, parce que bientôt c'est Tag Team Turmoil. Et je t'offre une autre chance au championnat. Mais pas ce championnat-là. Le championnat par équipe de la NCW. On a un tournoi qui s'en vient, Tag Team Turmoil. Ici dans mes mains, j'ai le contrat de Tag Team Turmoil avec ton nom dessus. J'ai tapé ton nom sur le contrat et j'ai tapé le nom de tes adversaires. Sauf que, William, étant donné que ça a été fait à la dernière minute, tout de suite après ta belle petite défaite que tu as eue face à mon Major Bomber, j'ai pas pu te trouver un partenaire. C'était à la dernière minute. Alors, tu vas affronter Trauma Unit dans un combat. Qu'est-ce que tu penses de ça, hein, William? William Brady